Pour se consoler de la perte de leur maître. Il est donc important que nous revenions sans cesse aux sources de notre foi pour raffermir notre conviction en la résurrection du Christ, sans laquelle, comme l'affirmait Saint Paul, notre foi et notre espérance seraient vaines. Depuis les débuts de l'Église, trois signes nous sont proposés pour soutenir notre foi en la résurrection. La découverte du tombeau vide, les apparitions du Christ ressuscité et la transformation qui s'est opérée dans les disciples. Voyons d'abord le tombeau vide. Ce fut le premier constat opéré par les femmes au petit matin, pensant dans leur grande naïveté que le corps de leur maître avait été volé du sépulcre ou déplacé en un autre lieu. Elles sont allées en hâte avertir Pierre et Jean, qui vont à leur tour faire la bouleversante découverte. Le récit émouvant de leur inspection se conclut par ces mots. Il vit et il crut. En définitive, qu'a vu l'apôtre Jean et qu'a-t-il compris? Pour décrire la forme prise par le linceul sur le sol, l'évangéliste Jean utilise le mot grec keimena, qui est habituellement traduit par rester là. En réalité, ce mot devrait être traduit par tomber, aplati, affaissé. Les disciples notèrent donc que le linceul qui avait contenu le corps de Jésus était à présent aplati sur le sol sans être déroulé, comme si Jésus avait disparu de l'intérieur. Il s'est affaissé à la même place où le corps de Jésus avait été déposé. Quant aux suaires, censées être à l'intérieur du linceul, il était à part, enroulé sur le sol, alors que le linceul n'avait pas été déroulé. Comment comprendre qu'il n'ait pas été dénoué, tout comme le linceul? Voilà le premier signe, non seulement le tombeau vide, mais la disposition des linges mortuaires. Oui, la forme exceptionnelle que ces linges avaient avait déjà suggéré aux apôtres que quelque chose de mystérieux, de prodigieux, de miraculeux s'était produit. Le deuxième signe de la résurrection, ce sont les apparitions inattendues du Christ que l'apôtre Paul résume en ces termes dans sa première lettre aux Corinthiens. Je cite, Jésus est apparu à Pierre, puis aux 12. Ensuite, il est apparu à plus de 500 frères à la fois. La plupart sont encore vivants et quelques-uns sont endormis dans la mort. Ensuite, il est apparu à Jacques, puis à tous les apôtres. Et en tout dernier lieu, il est même apparu à l'avorton que je suis. 1 Corinthiens 15, versets 5 et 6. Individuelle ou collective, réalisée auprès du tombeau, au Cénacle ou sur le rivage du lac de Galilée, ces manifestations du Christ, rapportées par les Saintes Écritures, ont en commun quelques caractéristiques qu'il est significatif de relever. La surprise, la douceur, la joie, le pardon, le réalisme, l'envoi en mission. Oui, personne ne s'attendait à voir le Christ vivant après le drame de la croix. Personne n'espérait le revoir après la passion. Pour chacun des disciples, les apparitions furent une véritable surprise qu'ils avaient d'ailleurs du mal à accepter. Elles n'avaient rien d'une hystérie collective, ni d'une hallucination. Aussi l'apôtre Pierre pourra-t-il déclarer, « Il s'est manifesté à nous qui avons mangé et bu avec lui après sa résurrection d'entre les morts. » Acte 10, versets 34 à 37. Le troisième signe de la résurrection, c'est la transformation opérée dans les disciples. Tout aussi éloquent que la découverte du tombeau vide et les apparitions du Christ ressuscité, le changement inattendu observé dans les croyants atteste que depuis le matin de Pâques, un phénomène mystérieux s'est emparé des apôtres. En effet, comment expliquer que Saint Pierre et les autres disciples, qui s'était enfermé au Cénacle par peur des autorités juives, puisse oser proclamer la bonne nouvelle de sa résurrection dans la ville de Césarée, qui est le lieu de résidence de Pilate et des légions, dans les termes d'une rare audace. Comment expliquer que sans craindre ni les coups, ni les tortures, ni les séjours en prison, il puisse défier les autorités par un message aussi bouleversant? Sans la force de la résurrection, sans la grâce de l'Esprit Saint, l'annonce de l'Évangile dans un contexte aussi hostile était tout simplement impossible. En terminant ma méditation de ce jour de Pâques, je voudrais évoquer un témoignage éloquent qui remonte très loin dans l'histoire, mais qui garde toute son actualité. Au deuxième siècle après Jésus-Christ, dans la ville d'Athènes, un philosophe célèbre du nom d'Athénagoras décida d'écrire un ouvrage contre les chrétiens. Et dans ce but, il se mit à lire leurs livres et à les regarder vivre. Il fut tellement impressionné par leur message et par le témoignage de leur vie qu'il se convertit lui-même et écrivit à l'empereur Marc Aurèle une lettre dans laquelle il déclarait ceci, je cite: Chez nous, les chrétiens, vous trouverez des ignorants, des manœuvres, de vieilles femmes qui ne pourraient peut-être pas prouver par des raisonnements la vérité de notre doctrine, mais par leurs œuvres, ils montrent l'effet bienfaisant qu'elle produit quand on est persuadé qu'elle est vraie. Ils ne font pas de discours, mais de bonnes œuvres. Ils donnent à ceux qui leur demandent et aiment leur prochain comme eux-mêmes. Quel beau témoignage, chers frères et sœurs. N'oubliez pas qu'en plus des raisons bibliques et théologiques que nous pouvons donner de la résurrection du Christ, la preuve la plus simple que le monde attend aujourd'hui des chrétiens, c'est nous-mêmes, notre amour désintéressé, notre accueil universel sans préjugés, notre effort de pardon et de réconciliation, nos bonnes œuvres qui attestent que l'Esprit du Christ ressuscité habite vraiment en nous. Alors si l'on vous demande les preuves de la résurrection du Christ, après avoir parlé des récits que je viens d'évoquer, dites simplement, les preuves aujourd'hui, c'est nous, c'est le peuple de Dieu, c'est ce que la grâce de Dieu nous donne d'accomplir. Nous sommes les preuves de la résurrection de Jésus aujourd'hui, qui nous accorde la grâce de le montrer à nos frères et sœurs. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nu kae dzɔna le míaƒe ku megbe o? Meka te ma gblɔe na mo. Nu kae dzɔna o? Ne míeku aɖe, nu kae dzɔna o? Tso xexea me ƒe gɔmedzedzea me kea, amegbetɔwo ɖe susu vovovovovowo tso nu yi ke dzɔna alo nu yi ate ŋu adzɔ le míaƒe ku megbea, amegbetɔwo ɖena susu tso eŋuti. O, ame ɖewo gblɔ be ne míku koa, evɔ, nu sia nu vɔ. Be anyigba ya dzi koe agbea le. A, ne medze agbagba ye wò hã nèkpɔ gome le agbea me le anyigba ya dzi oa, a, enu yi do o. Ne ku koa, evɔ. Ame bubuwo gblɔ be míaƒe ku yomea, míegatrɔ va dzɔna le ame bubuwo me. Alo ne menɔ agbe nyui oa, ate ŋu ava dzɔ le avu me ato alo edã alo ate ŋu anye ati kple tɔwo. Vɔ ne enɔ agbe nyuia, ake ate ŋu va nye enu ya hotsitɔ alo agbe vivi alo agbe kɔkɔ alo agbe kɔkɔ ye Mawu atsɔ na wò. Wogblɔna be ne ame ku koa, agatrɔ va dzɔna. Amegbetɔ ƒe aɖaŋuɖeɖee. Le mía ŋutɔ míaƒe kɔnuwo nu hã, míegblɔna be adzɔtɔ li alo be ne ame ku agatrɔ dzɔnae. Mi mesena eme tutututu o, nu ye nye dzɔtɔa mi mesena eme tutututu o. Amea ye gatrɔ dzɔ loo, alo amea ƒe gbɔgbɔe ɖo ame bu me loo, alo nu ka tututu gatrɔ va o, mi menye o. Vɔa míegblɔna be le mía tɔgbuiwo ƒe nufiɔfiɔ mea, ne ame kua, eyina tɔgbuiwo gbɔ. Menye Mawu gbɔ wòyina o loo, eyina tɔgbuiwo gbɔ. Ne enɔ agbea nyuie ɖea, tɔgbuiwo axɔ o. Ne menɔ agbea nyuie ɖe oa, tɔgbuiwo anya o. Aye míegblɔna alo meɖadzi. Metɔgbuiwo gbɔ mígblɔna be míetrɔ yina. Ame bubuwo hã wogblɔ be ne míekua, míeyina teƒe ɖe yi ke woyɔna be Sheol. Ne míele fi ma kakakakaka vɔa, le ʋɔnudrɔ̃gbea, a Mawu ava fɔ mí eye wòaɖo kodzo na mí. Míegblɔna nuwo hame, hame, hame. Vɔ ame kae ate ŋu gblɔ nu yi dzɔna le ku yomea na mí o? Ame ɖeka koe. Yohanes ƒe ɖoɖoɖo nyuia le ta 3 xexlẽme 50lia ale gblɔ na mí be ɖe ame aɖeke mede dziƒo kpɔ o, negbe ame yi tso dziƒo va ko, eye nye amegbetɔvi la. Meke ate ŋu ƒo nu na mí tso dziƒo alo nu yi dzɔna le ku megbea ŋuti o. Ame yi tso kuwo de va, eya koe ate ŋu aƒo nu na mí alo meɖadzi. Ne wobe du ɖe le, míagblɔ be Lagos, ye wobia mi be lege ale Lagos ƒe dua le ɖo oa, ame yi meyi kpɔ oa ɖe ate ŋu aka sesẽ ŋutia? Ao ɖe. Ame yi fɔ tso kuwo domea, ye koe ate ŋu agblɔ ale yi a ame yi nugbo ƒe dua me le ɖoa, ye koe ate ŋu agblɔe na mí. Eye nu ka Yesu gblɔ na mí o? Enu gãtɔ yi ke wogblɔ na mía míakpɔe le Mateo ƒe ɖoɖoɖo nyuia me ta 55 xexlẽme 51 heyi edzi. Egblɔ be ɖe agbe ɖeka ko míanɔ eye le míaƒe agbewo mea ʋɔnudɔdrɔ̃ anɔ anyi na mí. Ame yiwo wɔ nyuia woayi dziƒo, ame yiwo mewɔ nyui oa, a woayi zomavɔgbeɖea me. Nenema ke ne míegakpɔ Hebritɔ ƒe agbalẽ eta 8 xexlẽme 76lia, wole gblɔ na mí be amegbetɔ ƒe se yi ke le ŋutia nye be wòanɔ agbe zi ɖeka ko, eye le esia yomea ʋɔnudɔdrɔ̃ anɔ anyi. Enu ma Yesu fia mí. Vɔa ne wòate ŋu atsɔ ɖo ekpe dzi be nya yi ke yegblɔa enye nyateƒea, eŋutɔ fɔ tso ame kukuwo dome eye wòva be yeagblɔ na mí be ɖe enu yi yefia mía ele teƒe. Amegbetɔ ƒe susu ɖeɖea enye amegbetɔ ƒe susu. Vɔa ame yi ate ŋu agblɔ nu yi le eteƒe tututua, ye ŋutɔ koe ate ŋu agblɔe. Enu yi fia mí tso amegbetɔ ƒe agbea ŋuti le anyigba dzi kple nu yi ava dzɔ le míaƒe ku yomea, eya enye nu yi tso Mawu gbɔ. Ɖe Kristo mefɔ tso ame kukuwo dome oa? A míagblɔ be enu yi wòfia mía enye amegbetɔ ƒe susu ɖeɖe. Vɔa eyi wòfɔ tso kuwo domea, tso ame kukuwo domea, enye kakaɖedzi na mí be nu yi wogblɔ na mía ele teƒe. Gake leke míate ŋu anya be Kristo fɔ tso ame kukuwo dome ɖo? Wobe gbe ɖeka ɖe le ʋɔnudrɔ̃ƒe ɖe alo kodzoɖoƒe ɖe le Viterbo le Roma ƒe dua me le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 42lia le ƒe 2006lia me. Ŋutsu ɖe woyɔnɛ be Luigi Cascioli eyi kodzoɖoƒe eye woxɔ convocation va ne eƒe curé be woaɖo kodzo nɛ. Woyɔna curéa be ŋkɔ be Don Enrico Righi. Kodzo ka ye wòdi be woaɖo nɛ o? Abe nu yi mele teƒe oa, woye wòfiana. Egblɔ be ame ɖe nɔ anyi woyɔnɛ be Yesu, efɔ tso ame kukuwo dome be alakpae adie ko woɖana. Ye ŋutia woaɖo kodzo nɛ eye woatso efia nɛ. Nyemenya ne edzi be woatsɔe do gakpɔ me loo alo woaka ega nɛ wòatui o. Kɔa ame yi wotsɔ enya de asi na jugeawo woyɔna be ŋkɔ be Gaetano Mautone. Eƒe tɔn sɔŋa menya le yeawɔ nya ŋuti dɔ ɖo. Kɔa egbe be yema aconvoquer fada o. Vɔa Luigi Casciolia ele do nuƒo nɛ ale gbegbe be eva gloe eye wòyɔ fada kple Luigi Casciolia va kodzoɖoƒe be yeaɖo kodzo na wo. Leke woate ŋu aɖo kodzo ma ɖo? Ah, Luigi Casciolia abe Yesu menɔ anyi kpɔ o. Fada be Yesua efɔ tso ame kukuwo dome. Woƒo nu kakakakakaka, jugea va gblɔ be ɖe ne yeasɔ ava nye jugea, enu ye srɔ̃a menye théologie o. Ese ya esrɔ̃. Fifia wova sɔ théologie be nya va na ye be yeava ɖo eŋuti. Ebe ye menya le yeagblɔ nya ma ɖo ɖe. Woƒo nu kaka koe be o enya ya ɖe menye fi ye woava gblɔe lo. Ɖo fada le gblɔ be yɔ menye ye kpae o ɖe. Ne woava ame ɖe wòava kodzoɖiƒea, papa ŋutɔ ye woayɔ va. Episkɔpowo katã ye woayɔ va. Be woawoe gblɔe na ye, woawoe fia ye be yeagblɔ be Yesu fɔ tso ame kukuwo dome. Eke nye ya etɔ le eme o. Jugea be wonya ya eto ye ŋuti. Nu ka tae megblɔ nya na mi ɖo? Ame aɖewo li, womexɔe se be Yesu fɔ tso ame kukuwo dome. Míawoe aɖe fia wo. Be Yesu fɔ tso ame kukuwo dome. Eye nu si wòfia mí tso enu yi dzɔna le ku yomea, míawoe ate ŋu agblɔe na dukɔa. Ye wone bia mí be leke míenya oa, agbãtɔe nye ale yi yɔdoa me nɔ ɖo. Eya nyɔnuawo yi yɔdoa toa, womegakpɔ Yesu ƒe ŋutilã kukua le eme o. Vɔa ale yi avɔ le ɖoa, ena dzesi zi ɖeka be nane dzɔ. Ale yi wobla Yesu ɖo da ɖe yɔdoa mea, ɖeko wɔ abe wometu avɔ o, avɔa gale nenema pɛpɛpɛ vɔa avɔa edzo va le ŋutɔ míagblɔ, ɖeko wɔ abe Yesua edo go tso avɔa me alo ele evaporer le avɔa me nene, avɔa ŋutɔ va tsi anyigba vɔa ame ɖeke be asi metɔe o. Wokpɔ kaka be wò, ane Yesu ado go le avɔa mea ɖe, ame ɖe kokokokoko la ɖe avɔa le eŋutie, vɔa avɔa gale asimatɔ asima asimatɔmatɔ. Aha. Evelia ye nye nu ka? Ale Yesu ŋutɔ dzie ɖo eƒe apostolowo dzi ɖoa? Wokpɔe, eƒo nu kpli wo, eɖu nu kpli wo, eye wogblɔ na wo be fifia woanye yeƒe ɖaseɖilawo. Eye nutɔ̃lia eye nye tɔtrɔ yi ke va apostolowo me. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi ɖe wo dzia ɖe? Oo, wotrɔ zu ame yeyewo. Ame ɖeke magate ŋu akpɔ wo dze si o. Egbea ɖe, Ne wobia mi be, Kakaɖedzi kae le esi, le mía si be Kristo fɔ tso ame kukuwo domea? Míagblɔ be gbãtɔa, míakpɔe le ɖoɖoɖo nyuia me. Evelia, míakpɔe le ale si Yesu dze na eƒe apostolowo me. Eye etɔ̃lia, míakpɔe le agbe yi ke Kristotɔwo le nɔ egbea, míakpɔe le eme. Agbalẽŋlɔla aɖe, nunyala aɖe nɔ anyi woyɔnɛ be Athenagoras. Kristotɔ be nu medzɔna dzi nɛ o eye wògblɔ be yeaŋlɔ agbalẽ tso wo ŋuti, yeagblɔ ale ye woƒe agbenɔnɔ alo nu yiwo wofiana mesɔ gbo, medoa ame ɖe dzi oa, yeaƒo nu baɖa tso wo ŋuti. Vɔa hafi naŋlɔ nu tso ame ŋuti aɖe dze be nadze si ame. Eva le kpɔ woƒe agbenɔnɔa. Eva dona go kple Kristotɔwo, abia be leke wole ɖo ma. Eyi wòva le bia wo, le bia wo, le kpɔ woƒe agbenɔnɔ kaka kɔa, eŋutɔ aɖe koe va be fifia woale Mawu si na ye. Yewova sɔ Mawu si le nɛ. Eye wòŋlɔ agbalẽ ɖe ɖo ɖa efia Mark Aurel le gblɔ na wo be ɖe azɔ yenye Kristotɔ. Enu ɖeka yeate ŋu agblɔ nɛ nye be ame geɖe le yewo me womate ŋu aƒo nu geɖe tso woƒe xɔse ŋuti o, elabena ame ɖiɖiwo hã wole yewo me, amewo tsi wole yewo me, amewo le yewo me womeyi suku ŋutɔ hã o, vɔ woxɔ se be ɖe ne edi be yeanya enu yi nye Kristotɔa, menye nya yi ke wòagblɔ na wòa ye o, eƒe agbenɔnɔ ye. Be ale yi yekpɔ woƒe agbenɔnɔ ɖoa, ena ye ŋutɔ yedzro eye yetrɔ zu Kristotɔ. Egbea ɖe, menye míaƒe nuƒoƒoe ana ye amewo axɔ Yesu dzi se o, míaƒe agbenɔnɔ ye. Ne wobia mi be Kristo fɔa, miaɖo eŋuti be ne miekpɔ ma ɖe, miɖo kakaɖedzi be fɔa. Míaƒe agbenɔnɔa nenye ɖaseɖiɖi na Kristo ƒe fɔfɔ tso ame kukuwo dome. Aƒetɔ la ŋutɔ si fɔ tso yɔdoa me, eye wòna mí mɔnukpɔkpɔ be míanɔ agbe yeyea, eƒe gbɔgbɔ neɖi ɖe mia dzi, nedo ŋusẽ mi, netsɔ eƒe nunya de mia me, netsɔ eƒe dzidzɔ de mia me, ale be ame yiwo akpɔ mi egbea woate ŋu aɖo kakaɖedzi be Kristo fɔ tso ame kukuwo dome le nyateƒetoto me. Amen. À l'instant, l'homélie de l'archevêque de Lomé, Monseigneur Nicodème Anani Bariga Bénisson, en direct de la cathédrale Sacré-Cœur de Jésus de Lomé, où nous participons à la.